opening. Listen to the opening. Okay, so it's just like a record. There's a bit where it was so terrible. Crazy how time flies when one wonder if the path is in the right direction. But I do believe things come to life by accident. When it rains on sounds like meant to be. Fire in my soul, fire in my heart. To see all the other side doors. Oh, the journey starts from where we first stayed. No one's going lies are here before embrace. Rose baby, come up and down. We're this away. Sometimes this journey is about wishes. All about the destination of the world. I know that. Hey. Alright. So I did get the network to connect. 8 songs for Persona 3 and Persona has been added for the update. Oh yeah. Song can be aesthetic and let me see what yes, I did. I don't know why it makes me suddenly think of The Sims, where you're standing in front of your bed and you just like spin around like, and then you're in your pajamas and falling. If only the world worked like that. I feel exhausted. Maybe it's because I haven't gotten used to living here. Ugh. Just who is that old man when you dream I had this thing? Oh, I have a physical key. What was that contract all about? Sabrina's liking being in my lap. I have my footrest. Oh, this is the first time we're gonna be up. Wow, look at my sleeping position. 少々疲れているようです。着替えもせず眠ってしまった。ですが、その他は昨夜と変わりありません。
やはり興味深いね。彼はたとえ影時間への適性があっても初めはもっと不安定になるものだ。記憶が消えたり混乱したりね。今までの誰とも違う実に例外的なケースだよ。でもなんかこれじゃあモルモットみたい。そう言ってくれるな。彼はクラスメートだそうじゃないか。同学年の仲間ができれば君も心強いだろう。我々にはどうしても力が必要なんだよ。それは分かってますけど。こちら作戦室だ。アキヒコか。どうした？すごいやつを見つけた。これまで見たこともないやつだ。ただあいにく追われてたな。もうすぐそっちに着くから一応知らせておく。それ奴らがここに来るってことですか？ Damn. Why? 理事長、今日の監視はひとまずここまでに。我々は応戦の準備をします。頼んだぞ。アキヒコ！ I hate how it changes the outfit every time. Like, come on. 大丈 Keep 夫 it だ。 until I change それより it. すごいのが来るぞ。見たらきっと驚く。面白がってる場合か。真田君、奴らなのか？はい。ただ普通のやつでは。何この揺れ、冗談でしょ。理事長は作戦室へ。タクラ、君は2階にいる彼を起こして裏から逃がすんだ。先輩たちは？ここで何としても食い止める。アキヒコ、連れてきたのはお前だ。責任は取ってもらうぞ。奴らの方が勝手についてきたんだ。ったく何してる。早く行けってば。 Maybe you shouldn't have joked about it. わかりました。Well, I'm up. Lots of noise right now. We should check this house. La-di-da-di-da. I'm already up. Already up. 悪いけど説明してる暇ないよ。今すぐここから出るから。とにかく急いでるの。2階の裏口から外へ出るよ。あ、待って。念のためこれ持ってて。 Your big gun. Oh, short sword. Nice. じゃあ一気に行くよ。 Big gun would matter. よし、ここまで来れば。タクラ、聞こえるか？はい、聞こえます。気をつけろ。敵は一体じゃないみたいだ。こことは別に本体がいる。マジですか？ひとまず手抜けた。でもどうしよう。正面玄関にも奴らがいるし。とりあえず上。行くよ。 You have to keep the safety. Right in
The Titan! Oh, it's Nanny. Oh, ew. Ah. Fuck. ここを襲ってきた化け物シャドウいたぞ。待て。Wait, let's see what he does. Oh, come on. How does he know? You're gonna tell me to shoot myself in the brains? Yeah, go ahead! You don't know anything about this. Just shoot yourself. He does have quite a bit of commitment to do that. Oh, it's this. Little dorky. やはりWait, we're not gonna have a tutorial right now? I want him to be the one to do it. It's like you're a demon child. Oh, he's back to being his dorky self. Evolution. You're all shocked by my greatness. Awakened power. 終わったの Oh, now we get to okay, we just couldn't have the cool persona. You need to protect her. Oh yeah. あのシャドウさっきのやつの破片が How are we?
these are a little less forgiving with stuff than even Persona 5. Monsters are gone. 大丈夫？ねえちょっと。ねえってば起きてったら。再びお目にかかりましたな。あなたは力を覚醒したショックで意識を失われたのです。おお、覚醒した力はオルフェウスですか。なるほど、興味深い。それはペルソナという力、もう一つのあなた自身なのです。ペルソナとは、あなたがあなたの外側の物事と向き合った時、表に出てくる人格、さまざまな困難に立ち向かっていくための仮面の鎧と言ってもいいでしょう。ペルソナ能力とは、心を御する力。心とは絆によって満ちるものです。他者と関わり、絆を育み、あなただけのコミュニティを築かれるがよろしい。コミュニティの力こそがペルソナ能力を伸ばしていくのです。よくよく覚えておかれますよ。さて、あなたのいらっしゃる現実では多少の時間が流れたようです。これ以上のお引き止めはできますまい。今度お目にかかる時には、あなたは自らここを訪れることになるでしょう。では、その時までごきげんよう。Holy smokes, why did I go through a whole week? I lost all those days. I don't like that. I don't appreciate this. Okay. I was like, oh, did it crash? My head's getting clearer. I can feel someone's presence beside me. 気がついた。気分はどう？ It's almost my birthday. よかった。やっと起きたよ。あ、ここは辰巳記念病院って言って駅前からちょっと行ったとこよ。 That's what I can see. 体の方は心配ないって過労みたいなもんらしいけど。 I don't think we need to know the あの case さ、 much. ごめんね。あの時は何もできなくて。There's two. That's one. でも驚いた。すごいね、あの I 力。 can see my sprite and then I can still see. There we go. Look at my beautiful face. シャドウのこ Hopefully と there's ね。 nothing important. シャドウは私たちが戦っている敵。それにあなたが使った力はペルソナって呼ばれてる。大丈夫。後で
でちゃんと説明するから。ごめんね、隠してて。さ、いきなりでなんだけどさ、私もね、あなたと一緒なんだ。私のお父さん、小さい頃事故で死んじゃってさ、お母さんとも距離が空いてて、あなたも一人なんでしょ。実は私、あなたの身の上いろいろ聞いちゃっててさ、私だけ知ってるのも嫌だし、話さなきゃってずっと思ってて。昔さ、この辺りで大きな爆発事故があったの。お父さん死んだのそのせいらしいけど、詳しい事情分かってないんだ。お父さんが勤めてたの霧状グループの研究所だったの。だからここにいればお父さんのこと何か分かるかもって思って、学園に入ったのもこの前みたいなことやってるのもそういうわけ。もっとも怖くてありさまだったけどね。私も初めてだったんだ、敵と戦うの。ごめんね、私が頼りないせいでこんな。本当？でもごめんね。それに起きた早々こんな話。待ってる間いろいろ考えちゃってさ、今までいろいろ隠してたし、まずは自分のこと話さなきゃって。でも聞いてくれてありがとう。誰かに話したかったんだ、ずっと。じゃあそろそろ行くね。目を覚ましたって知らせないといけないし。目が覚めたらすぐ退院できるって言ってたから、今日のうちに戻れると思うよ。Not even a checkup though? After school, evening. おかえり。 What if it's the weekend? They're gonna say after school as well. Oh, welcome back. I gotta say, you were waiting here on the hospital. Don't push yourself though. Don't worry, you're going to see her. So dance if you wanna go ahead. ね Do whatever, show your bed.
it like the Sorry. in the hovels. A minute. That's right. Where is Scandinavian version? Still not interested. Get to the age of katanas. Climbed up flat legs because I was passing out old belly meat to the cats. Oh man. How's that charm and not academics? あのさ、やっぱり今日は一緒に帰らない？ Is this a date? Well, small cat, one of the adults. どうせ同じとこに帰るん Oh, だし。 that sucks. Yeah, ちょっ because と the 心 small 配ね。 cat, like, if it's your pant leg or 昨 something, 日の今日で学校来て、 okay. 帰りにまた倒れたり Big したら cat, 大変 like, でしょ？ those claws are fun. 半分は私のせいだと思ってるから、それぐらいさせてよ。だからほら、行こう。 There's no reason for you to be acting like this, Mr. Man. Mr. Sir. 無事到着。大丈夫そうでよかった。じゃあ私先に行ってね。朝言った通り4階まで来て。もう理事長も来てると思うから。 I am gonna go to sleep. So dance if you wanna go ahead. We can do whatever. I'ma show you all day. Minding my biz, so mind your own biz. What's the Whatever big that shiny is, we will flow with the You know sun. what? I actually had a. Feeling the fire with the burning desire every day. We're inspired but never expires. But we gon' chill Twilight today. We can rock the world tomorrow. I'm gonna be a quarter. The nighttime I love. There you are. Sun on one, anytime you surprise. Yeah, I'm down. Sit back, relax to the sound that goes around and round and round and round. She says, hey, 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 feeling the fire with the burning desire every day. We're inspired but never expires. But we will chill today. We will rock the Something's world gonna tomorrow. Yeah. When the lights start to wander, they're waiting for you inside. The network safe slot is internet backup only. Yeah, お I know. 来たか。 Just in case. Especially if I do end up needing to like change to the PS5 or something. Oh, there you go. 体の方は大丈夫そうで何よりだ。安心したよ。退院早々ここへ呼んだのは他でもない。君に話さなきゃいけないことがあってね。ま、かけて。あ、そうそう。前に名前だけは言ったと思うけど、彼が真田君だ。よろしくな。さて、いきなりであれなんだけど、実は1日は24時間じゃない。なんて言ったら、君は信じるかい？ Excuse me. まあそうだな。しかし君はもう実際にそれを体験してるんだ。初めてここに来た夜のことを覚えてるか？あの日君はいろいろと不思議な体験をしたはずだ。消える街明か I り、 don't 止 know まって if しまう that's 機 like 械、 a sign 道に立ち並ぶ棺のような that 文 the 字、 24 hours うすうすは感じたんじゃない is か。 like the play was
自分が普通と違う時間をくぐったこと。あれは Unless my watch was like spinning out. 一日と一日の狭間にある隠された時間だ。 There wasn't any other indication about the time. It's me. 影時間は毎晩必ず深夜0時にやってくるんだ。今夜そしてこの先もね。普通のやつは感じられないってだけだ。みんな棺桶に入ってお休みだからな。けど影時間の一番面白いところは見た目なんかじゃない。 He お probably 前も見たろ special. 怪物を。俺たちはシャドウと呼んでる。シャドウは影時間にだけ現れてそこに生身でいるものを襲う。だから俺たちでシャドウを倒す。どうだ面白いと思わないか。アキヒコ、どうしてお前はいつも痛い目を見たばかりだろ。まあいいじゃないか。ちゃんと戦ってくれてるわけだし。結論を言おう。我々は特別課外活動、表向きは部活ってことになってるけど、実際はシャドウを倒すための選ばれた集団なんだ。部長は桐城充君、僕は顧問をしてる。シャドウは精神を食らう。襲われればたちまち生きた屍だ。無気力症、君も聞いたことがあるだろう。 No. Well, I mean, I've heard of it because of the game, but my character's heard of it. このところ騒がれてる事件もほとんどが奴らの仕業だろう。 What about the police? 残念だが影時間に警察は機能しないな。 Because everyone tries not to call. 実はごく稀にだけど、影時間に自然に適応できる人間がいてね。 And how did you そういう人 know? 間はシャドウと戦える力を覚醒できる可能性がある。それがペルソナ。あの時君が使ってみせた力さ。シャドウはペルソナ使いにしか倒せない。つまり奴らと戦えるのは君たちだけなんだ。 I don't understand. No, I do understand. 飲み込みが早くて助かるよ。要するに君に仲間になってほしいんだ。君専用の召喚機も用意してある。 Evoker. 君の力を貸してほしい。 I'm not sure I'm ready. Alright. Maybe this よかった。 the あなた strong 断るかと思ってた。 character. ちょっと心強いかも。いやー感謝するよ本当に。ああそうそう、君の寮の割り当てだけどね、このまま今の部屋に住んでもらうことにしよう。偶然伸び伸びになってたけど、これ怪我の巧妙だね。偶然伸び伸びってあれは調子いいというか。 I think we secretly, like, and if he turned out to be someone we didn't want, we would just kick him out. I joined C's, like C's Candy. I can hear a voice ringing inside my head.我は汝 There you go. 汝は我汝新たな絆を見出したい。 With most. All of them? 汝愚者のペルソナを生み出すしとき、我らさらなる力の祝福を与える。 Rank up. Oh, with just like the C's in general. Okay. Feel my inner strength grow. Seize the day. Ah ha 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 ha. Alright, follow me. Igor said no powers of the souls. というわけで今日の話は以上。今後の活動についてはおいおい説明させてもらうよ。 Certain terms have been displayed before in messages, along with their description can be viewed by opening the menu link. Go into system and selecting dictionary. 君たちもこんな週末の夜に集まってもらって申し訳なかったね。明日は日曜日だしゆっくりして。ではこれにて解散で。あれ分かりにくかったかな。ほら日曜日はサンデーだろ。サンデー解散デー。 It's a little too much. It's okay.
witching hour. やあ、元気かい？ Genki desu. Mr. Ghost Boy. You are? 前にもあったはずだよ。 Yeah, I know that, but も tell うす me ぐ who you 終 are. わりが来る。 The なん end? となく思い出したんだ。だから君に伝えなきゃと思って。 Well, thank you for remembering and telling me the end. I don't care. Why would I not say I don't care? すべての終わりだよ。 What? って言っても、実は僕もはっきりとはわかんないんだけどね。それより、とうとう力を手に入れたみたいだね。それもちょっと変わった力みたいだ。何にでも変われるけど、何にも属さない力。それはやがて切り札にもなる力だ。君のあり方次第でね。初めて会った時のこと覚えてる？交わした約束はちゃんと果たしてもらうよ。僕はいつでも君を見てる。 Every decision, た action, とえ君が accountability 僕を for 忘れててもね。じゃあ、また会おう。 creepy. Bye, Ghost Boy. He's no Jose. ねえ、いるの？ Looks like I slept till nighttime. いるなら下まで来て。真田先輩が呼んでるから。呼んできましたけど、どうしたんですか？ She now. わざわざすまない。紹介したい奴がいるんだ。おい、まだか。待って。 Is it Junpei? え、順平？なんであんたここに？紹介ってまさか。 2年 F 組の有利順平だ。今日からここに住む。どうもっす。今日から住むって嘘？何かの間違いでしょ？この前の晩偶然見かけたんだ。目覚めてまだ間もないようだから。こいつにも間違いなく適性がある。事情は大体話してあるが、俺たちに力を貸すそうだ。 Wow, you're 適性があるって。 recruiting そ people. れ本当なの？俺、夜中に棺桶だらけのコンビニでマジベソ書いてたらしくてさ。つか、正直あんま覚えてないんだけど、見られてたみたいで。恥ずかしい。でもまあ、なんつうか、最初のうちは仕方ないんだと。記憶の混乱とかありがちらしいんだよね。君たち、そういうのを知ってた？あら？先輩から聞かなかったわけ？これ、ペルソナ使いの常識だから、常識。けどさ、正直驚いたぜ。お前らもそうだって聞かされた時はさ。まあでも、知ってる顔いてほっとしたっつか。さすがに一人じゃ不安じゃん？お前らもさ、俺っちが仲間になって本当のとこ嬉しいだろ？まあね。 It seems so quick. そういうわけだ。よろしく Just 頼む because ぞ。 it's going off in Persona 5. Persona だいぶ 5 戦力が整ってきたな。これで始めら I れそう watched だ。 a little bit of Persona. お、早速何か始まるんすか？いやー、ワクワクするっす。 Like, これだけ頭数 team が like 揃え together ば、 just あの場所に挑める。 took forever to get everybody あの場所ってタルタロスですよね。 ある、なんすかそれ？影時間の謎を解く鍵がある場所だ。おそらく謎を解く鍵か。明日の夜、理事長から詳しい説明がある。そのつもりで準備しておいてくれ。It's almost my birthday.
ちょっといいか It checks just something. Grind it now so that you don't have to like wait so many hours just for me to get the 今晩4階の例の部屋に集合してく But れ that's also why I'm thinking Say that about it, because who knows how long it will take me to, 早速あれのことっすね。 especially since I should 詳しい説明はその時になじゃあ伝えたぞ For this week we're playing this game and then I think I'll figure out a schedule ほん for next と week. よくんだけ言ってさって。 Oh yeah, Monday is a holiday, 私たち so と違 most って likely 忙しいでしょ生徒会とかそういうのでさ just so you know. えあれユカリッチってキリチョウ先輩のこと嫌い I forget every single time. Every 別に嫌いじゃないけど I'm gonna have to get some more water. I've barely drunk any water since we left. さーてようやく終わったな。呼ばれたのって早速ってことだろ。早いとこ帰ろうぜ。 4:20. ようやく着いたな。まさかの人身事故で遅延とか。もう暗くなってるしよ。最近こういうの多いよな。無気力症とかいうのも流行ってるし、世の中やばすぎ I だ don't ろ。 know if I ever told you this. Unfortunately, this had happened to me before. I was stranded in みんなもうついてきてよ。俺らも急がね Unfortunately, え it と。 wasn't even that they it was like a station. They literally climbed out of the train and did it. 使う俺腹減ったんすけど。 It was all over. この商店街便利だよな。割と食い物揃ってるし、夜もやってるし。そういや上のラーメン屋もさ、夜限定の裏メニューとかっつって。おお、分かってるって。 I mean, I was but oh, luckily I managed to よ fix し my 全員来たようだね I thought that my price cooker was broken, so I managed to fix it. But yeah, I want to talk about Alien. Alien was really fun. It was really low key this time. I got a bunch of ribbons. Got my little ribbon hunters.
始めちゃいましょう。それじゃあちょっと聞いてほしい。 Yeah, it took me a long 我 time. 々の要するペルソナ使いは長い間桐城君と真田君の2人だけだ。けれど最近トントン拍子に仲間が増えて今や5人にまで増えてる。そこでだ、今夜0時からいよいよタルタロスの探索を始めようと思う。 When actually, literally 昨日も聞いたんですけど、そのタルなんとかって何なんす for か？ some reason this was what タルタロスね。てか順平、あれマジ見たことないの？ dressed as school uniform Nagito. So I'm dressed as a 見 man. てなくても不思議 Yeah, は I ないさ。 have 何 some せタル nice タロス makeup は on it. 影時間 And の for 中 some だ reason けに dressed 現 as れるから Nagito. I got hit on twice. 影時間の中だけ？シャドウと同 Like じっ at てこと first, さ。 when I was walking, because it got to the point where, I got to see my friends 特 most of the 別化 time な I 活 rushed 動 to the 部は airport. シャドウと戦う And ため I の just 集 like 団 kind だ。 of meandering, しかし 影 secret 時間に現 to my れるシャド friends, ウを some friends ただ like 闇雲に倒したところで she 根 had 本の wanted 解 to 決にはならない。 to その dinner. 元を断つ。つま I り stayed 我 with the 々は other one because 影時間 she 自 had 体を消滅させることを目指してい So る。 I sat and got to just, いや、 it was really nice. よくわかんねえですけど、じゃあその We タル really タロスを調べりゃ影時間が消せるって by こ ourselves, so it was really nice. まだ確証はない。曖昧な答えで申し訳ないが、それを調査するのも So 我 when 々 my の partner 仕 was 事。 like, okay, she's done for the day, とにか I'm く gonna be done 今 for は the 情 day. 報が It 欲 was しい like,。我々がそこで触れるものは and 全てが有力な手がかりになる。 I was going to go pick だ up から my タルタロ bags, スの探索は uh, 我々の最重要課題なんだ。 take the train. And シャドウは人知れずだが確実に社会に影響を及ぼし始めている。世界の命運は君たちペルソナ扱いにかかっていると言っても大げさじゃない。 well, listen to this story. 責任重大っすね。やっぱ正義のヒーローは負けらんねえ。 Okay, okay. それに俺たちのスキルアップにもうってつけの場所だ。あそこは行ってみれば I can シ see ャドウの almost 巣 a だから。 parallel between お you. お、シャドウの巣っすか。 The picture was kind of って real. いうか先輩、その体で行くんですか？秋彦は怪我が治ってない。同行はしてもらうが That single 探索は無理だ。 scratch, and that was just his 分かって aesthetic. るさ。先輩の分は俺がバッチリカバーしますって。なんか不安だな。理事長はどうされますか？僕はここに残る。 I love どうせ how, ほらペルソナは出せないしさ。 her pink. I need to get reminded of her. I need to get reminded of her name. は？ I love how like she kind of acts like she's like she knows things or like she's self-assured or confident, but then like when the going get tough, she couldn't even shoot herself in the face. Okay, now that we're done with that, we're gonna get to the good part. I will finish my story, but dressed as Nagito, I was walking down the convention center, just a long convention center in Long Beach, and I heard someone say, "Hey, gorgeous." But I wasn't thinking that they were
two guys came over. Now that I think about it, I think that it was the second step. So it was these two weird guys first. Yeah, it was these two weird guys who kind of smelled weird. They didn't interact with me whatsoever. They were just weird. And then the second stop, they had gotten off thankfully, and then the second stop, that was when these other two men came on, and they seemed like they were like, because they had instruments, so that's why I assumed that maybe they were gonna perform on the train, which I really hate. I really hate captured audiences situations. But as soon as he sat in front of me, dressed as Nagito, I will forever say this, I was dressed as Nagito from Danganronpa. It was a school uniform one, so I looked a lot more clean and less ratty, but I was dressed as Nagito. And this man just immediately told me how I was like the most beautiful woman, so he obviously could tell I was a woman, and the most beautiful woman he's ever seen. And I was so gorgeous, and just out loud in front of everybody on the train, and he was trying to ask for my name. I shook my head no, and just like thanked him. It's a little harder to be like really firm unless it was like right. The first guy is a little different because he obviously followed me, and then this guy is just like, he seemed a little drunk. He was swaying a little bit, so I figured maybe it was just like, yeah, like obviously he didn't do anything bad, but it's just like, dressed as fucking Nagito. What do you mean? どういうことですか？ここって学校 He was じ nice, ゃ like I got up because like their wagon was blowing my way, and I was gonna be getting off at this next station, so I went over to the other side, and he was like, "I'm gonna beat up whoever. If anyone bothers you, I'm gonna beat them up." And I'm like, "Thank you, like thank you." So he was like nice, but it's just like, you don't know. It's No. makes me think of that the staircase painting.これがタルタロス、影時間の中だけに現れる迷宮だ。迷宮って何なんだよそれ。俺らの学校どこ行っちまったんだよ。影時間が明ければまた元の地形に戻る。こんなでかい塔が丸ごとシャドウの巣って。てかおかしいっしょ。なんだってうちの学校のとこだけこんな。先輩たちにもわからないんすか？ああ。Yeah, I was expecting like, I was expecting maybe, because I got a lot of like when I was わからんけ調べればいい。ここを本格的に探索するのは俺や水見にとっても今夜が初めてだ。ワクワクするだろう。どう見たってここには絶対何かある。影時間の謎を解く鍵になるものだな。秋彦、意気込むのは勝手だが探索はさせないぞ。It had a very like exaggerated big. うるさいな。何度も言うな。So this is Tartarus. In any case, we decide to enter the tower. At least it gives me time to read it. おお、中もすげえな。でもやっぱ気味悪い。ここはまだエントランスだ。迷宮は階段の上の入り口を抜けてからさ。まずは慣れてもらう。今日の探索はお前たち3人だけで行け。新人だけでですか？深入りさせるつもりはない。それに必要な情報は
私がここから通信でナビゲートする。それとな、現場でのチーム行動を仕切るリーダーを決めておこうと思う。リーダー？それつまり探検隊の隊長？はいはいはい、俺。 You're a newbie, no. お前がやれ。なんですか、こいつ隊長っぽくないでしょ。 You don't look あのね、彼はもう実践経験者なの。え、マジ？確かにそれもあるが、選んだ理由はもっと簡単だ。順平、それに竹馬もだ。ペルソナの召喚、あいつのようにちゃんとできるか。もちろんっす。バッチリ決めますって。 do it right 私も大丈夫です。相手はシャドウだ。できなきゃ話にならないぞ。はい、分かってます。よし、行ってこい。準備はいいか、リーダー。I'm ready. I don't have anything to prepare for, so I don't 頼 have もしいな。I have 0 items other than that, like stone. Velvet key in my hand is shining. どうしたの？ Oh, look, there's a door right there. I saw like this funny reel on Instagram where it was like Akachi was walking in front of a cosplay. It was two cosplayers, and Akachi was walking in front of the Joker, and he was like, hello, hello, while he's just standing there, and it's like other party members when you visit the Velvet Room. Strange door is sitting in the corner of the lobby. お待ちしておりました。いよいよその力使いこなす時が訪れたようですな。今から挑まんとする塔は果たしてなぜ生まれ、何のために存在しているのか。残念ながら現在のあなたではまだ答えを導くことはおできにならんでしょう。だからこそ進まれる前に知っておかれるがよろしい。ご自身の力の性質というものをね。 あなたの力は他者とは異なる特別なものだ。いわば数字のゼロのようなもの。空っぽに過ぎないが無限の可能性も宿る。あなたはお一人で複数のペルソナを持ち、それらを使い分けることができるのです。そして敵を倒した時、あなたには見えるはずだ。自分の得た可能性の目が手札としてね。時にそれらはひどく捉えづらいこともある。しかし恐れず掴み取るのです。あなたの力はそれによって育ってゆく。よくよく心しておかれるが良いでしょう。さて、いよいよ私も忙しくなりますな。次からはご自分の意思で扉を開けてここへ来られるといい。その時こそ私の本当の役割、あなたへの手助けについてお話ししましょう。では再びまみえる時までごきげんよう。ちょっと大丈夫？ It is just like that. どうしちゃったわけ？ぼーっとしちゃってさ。 They obviously can't see it. まさか寝てたとか？お前はあれか、国会で居眠りする大物政治家か？リーダーなんだからさ、頼むぜマジ。 They don't seem to see the door.
なんでもないならいいの。とにかく行こう。リーダー。 The entrance to the labyrinth is at the top of the stairs. Whenever you feel ready to start, you can open the menu by pressing triangle. Assessing the menu will allow you to view your and your allies' statuses and personas, as well as your skills and moves. While exploring tutorials, so you can save at locations where you can change your party. However, you cannot save on the floor you're currently exploring. You can save from the menu or by pressing. What do you mean? No, it says right here. You lie to me. Don't you fucking lie. I'll do both.おい Remember, Takeba and Junpei have no real battle experience, so make sure you back them up. Are you not gonna help me? うん。 Don't worry, I won't push you too hard. You'll be just fine. しゃ Alright, let's do this. I'll prove that I should be in charge. So this is Tartarus. Maybe not. There we go. I like this menu. Item. Let's see. Highlight. Do I just have it? Cannot be sold. Alright. Now let's see. Do I have any equipment? Alright. We'll have to see if I could download some outfits. I'm just like looking at their animation. Stats. Wow, I'm hell fucking weak. New skills. Alright, background. Background. A poet of Greek mythology. Skill with the lyre. Lyre? He tried to retrieve his wife from Hades, but she vanished when he looked upon her before reaching the surface. So Junpei is our tank. Oh, that's kind of cute. It like changes. Quest. Social links. Sees. Oh, I share all of them. Okay. Let's see.
it doesn't seem to be functioning right now. What a large clock. It doesn't seem to be working now. Alright. Time to give it a try. よし Are you all ready? I'm ready. Good luck. いよいよこっから本番か。なんかすぐ迷いそう。 3人とも聞こえるか。先輩？ここからは私が声でバックアップする。覚えておいてくれ。え？中の様子がわかるんですか？私のペルソナの特性でな。実はこのタルトロスは中の構造が日によって変わってしまう。私もそちらへ加わりたいところだが、外からのサポートが欠かせないんだ。うわ、ますます迷いそう。ところで、今君らのいる場所はすでにいつ敵が出てもおかしくない。敵のレベルは低いはずだが、注意して進めよ。習うようになれろだ。うっす。了解です。たく、なんか勝手だな。では、行動開始だ。フロアをうろつく敵シャドウを片付けてくれ。できる限りサポートをする。多くを学んできたし。待て、前方にシャドウがいるな。竹間とユーリにとって初めての実戦だ。慎重に行け。よし、まずは敵シャドウに攻撃する方法を教えよう。こちらが敵に攻撃する手段は2つだ。1つは君たちが持つ武器を使った方法。2つ目はペルソナの力を使った方法だ。ただペルソナごとに得て増えてもある。 Anyway, now's not the time.
力を発揮してくれ。わかりました。では引き続き探索を頼む。前方にシャドウだ。よし、さらに戦闘に慣れてもらおう。戦闘開始だ。各自注意を怠るなよ。よし、次は敵を倒す有効な手段を試してみよう。多くの敵には耐性の低い属性弱点がある。弱点をつけば効果的にダメージが与えられる。それだけではなく敵をダウンさせることも可能だ。相手がダウンした隙をつけばさらに攻撃を仕掛けられるだろう。よし、弱点っすね。ここも俺が。待って、ここは私がやる。当てて引き金を引くだけ。私だってユカリッチもやりますな。その調子だ、竹場。次は君も試してみてくれ。Each skill and attack is infinite. And you can form weaknesses for certain weapons. Attacking enemy with this weaknesses will do more damage. You also knock down the enemy. When the enemy is down, you'll be able to attack them now. If you use this extra turn to knock down a different enemy, you can attack one more time again. I only have one thing, so... 見事だ。うまく敵の弱点をつけたな。そのまま残りの敵を倒してくれ。Almost like I expected. できた。私にも。見事だ、竹場。期待通りの活躍だった。思わず見とれちゃったぜ。調子いいんだな。よし、これで全員がペルソナを扱えるようになったら、リーダー、仲間の個性を意識しながら敵と戦うように指揮してくれ。まだ敵の反応は残っているな。探索を続けよう。よし。なんか箱みたいなのが見えるんですけど。ああ、タルタロス内にはこういった箱が点在しているようだ。戦闘に役立つものも入っている。積極的に確認して活用するといい。おお、つまりは宝箱ってことっすね。よし、そういうことなら早速開けてみようぜ。Treasure chests and charters contain items, money, and other goods that will make up for music. There are many types of treasure chests, each with a different set of items inside, especially when I keep it in special items.
前に入れるんじゃないぞ。 You can swing your sword by pressing square. Okay. While exploring the slash enemy, do so will start combat. Striking an enemy from behind will trigger a chance encounter. Where you have the advantage at the start of combat. The enemy attacks you first. Pinch encounter will occur. If you use it, it's disadvantage. Get to have it initiate a chance encounter. Gain the upper hand for an easy victory. You can also swing your sword even when you're not precious possessions. 次は敵をまとめて倒す戦法についてだ。まずは敵一体の弱点をついてくれ。ちなみに敵の弱点などの情報はこちらで記録している。忘れた場合は私に指示してくれ。すぐに伝えよう。 Pressing L1 will allow you to view the affinities of the selected enemy. The different affinities are flash, light, pierce, fire, ice, electricity, after the damage grab aおお、なんかかっこいいっすね。早速やってみようぜ。 When you knock down every enemy, you'll get a chance to execute one attack that will do significant damage. After battles, one shuffle time may occur. During shuffle time, different types of cards formed by the possibilities within your soul will appear. You can choose one of these cards. Each type of card has a different effect. For example, card in your persona. One increases experience. Activate battle support effects. Sword, gain skill cards. One more is that you get in battle. The higher the chance shuffle time will occur. If you end the battle with an all-out attack, shuffle time will always occur.
な総攻撃。チャンスって思ったら体が勝手に動いちゃった。見事なチームワークだ。即席のパーティーとは思えないな。戦いは流れをつかむことが重要だ。今のように連携を大事にしてくれ。では学んだことを生かしながら探索を続けよう。前方さらにシャドウだな。先ほどの経験を生かしてくれ。敵に発見されないように立ち回るんだ。Did I actually do it? サポートは引き続き行うんだ。ここからは君たちの好きに戦ってみてくれ。あなたはお一人で複数のペルソナを持ち、それらを使い分けることができるのです。During battle, open the persona stuff menu, choose view skills, then press the R1. You can change your persona outside of battle by pressing attack. Open the menu, then engage. You can take personas at any time. By battle, you can only be focused on being active. やはり君には特別な能力があるようだな。敵の消滅を確認した。よくやったな。さっきのあれって。ああ、どうやら彼には複数のペルソナを扱う力があるようだ。先日の件で予想はしていたが、これで確実になったな。よし。This
it for the first time? Cause I'm like, oh. Probably won't go big spoil it.お前何それ？よし、全員戻ったな。どうだった？ No problem. I'm exhausted. No problem. そうか。自信を持てたなら、それが一番の収穫だ。すっげえ。自分の力っての初めて実感したぜ。でもなんでだ？なんか妙に体がしんどいんすけど。単なるはしゃぎすぎじゃないの？んなこと言ってユカリッチだってもろバテ気味じゃんか。バテるってか、なんか息苦しいよな。何これ？それは影時間のせいだ。平時よりずっと早く体力を消耗するからな。心配ない。じき慣れる。しかし想像してたよりもいけそうじゃないか。秋彦もうかうかしてられないな。抜かせ。 By combining my powers with the teams, I was able to stand against the shadows. I sense a strong bond with them. Thank God, hell yeah. Just like Yukari and Junpei, I feel tired as well. I decided that it would be best to return to my room and rest. Will I be able to save? Yes. Alright.
dropping by, anyone who stuck around, just wanted to say hi, anything like that. Anything. Also listening to my crazy story of how I got hit on as an African China. I still don't understand why, but I can understand maybe once, twice, and it was by normies too. So it's like I don't even know. But actually, now that I think about it, it kind of makes sense. I get for some reason they see like you being looking different, and they think that that's like an invitation. So never mind. But go ahead and get the raid started. I hope that everyone will have a good night and will take care, and that you will sleep well. And I hope that you're enjoying this. I am enjoying it so far. I am liking the characters and everything, so it is fun. It is nice not having to do all of the voice acting. But I will figure out what kind of voices I want to give everybody. I'm kind of giving the girl, what is it, the president, the chairman. Good night, take care. Thank you. Good night, take care. A certain voice, and Junpei, he's gonna be probably the BG voice. I'm not too sure what to give. Taiba. I'm not too sure yet. We will see. And then obviously my voice is just like the default. But we will figure that out later. With that, I will go ahead and start that raid. And yeah, oh, and it's Friday. I'm so excited. It has been a busy week. Today has been a busy week. This was the first day that I didn't like quite do like overtime, but I didn't. I've been like working extra just because I've been. Today was the start of opening up the class, but oh my god, I was so smart. I left a note. I left like because there's already a note that says like, oh, we're closed at this time. We're gonna open at this date. But I left a note underneath saying like an admin will be opening up the class between 8 a.m. and 9 a.m. Pacific Standard Time. And I did not get a single email of people freaking out on me because the class wasn't open yet. And it's like, thank God. I'm gonna do that every single time now because I did not have to just like, because sometimes like when the class is just starting, I'm literally spending an hour just responding to people saying yes, the class is open. So that was nice. But with that, I'm gonna go ahead and start the raid. Please, as always, be good raiders.